Borjan ASC Youth Front pen BJP Sarkar ke claim ke dam ke chok chia puthak ning kang samse kachepaklang. Dilai long APHLC committee kaching room si mai kedeng. Kisodet Rublin Hansi Piapan Long Bison Bay Kilangdam. Amar Jivan Diabetes, gastric, piles, lapen blood pressure ason sonaki sopen ke joki long jiapan Amar Jivan hinpen mesen adovai nangli tumapan nangwan pilo. Laan chota kalisi pokso pokang kila kileng rikeng kiso ipu aloka chorot pendanglok an kicho thekthia kiso do anta kipami iun bangso Amar Jivan adovai. Klarda kachini jiapan Troxy 5A Hini Trok Ho 5A Troxy Nerkebalong Humri Lote Long Ikpo Kardong pinyada Abirta long pen nilisangpi marvelous long therapy nana joikta Abirta ton pen Kidamtang wo signifying koi raisiarni ASDC Youth Front pen Borjan constituency arat kiduk kisung kaching tang nangalam thia puthak pherang kya thengno ningkang samse kachipaklang ASC Youth Front Borjan in charge pen kijong pon ke HDP Bazar pen Lahorijan Gautam Basti via Bonglong Terang atwar non puta ke patang terega jo Dr. Tuliram Ronghang aphan Komasi contractor ke klema chenep non athe alang pherang ke thingota kaningje tanglo Komadma sai ka chiklem pamimi sai khia tuma phan ke adai NG pusi pangdago lason se musik ke thomarni HDP playground along Assam CM Nankisuna ho Dr. Tuliram Ronghang kaningje longki timung kaching thur awar sai claim olopi sidame non asom to work ka hingno ke konadlo kaching thur ke theklong ke rongarlo medical sub center ave towar ave okke hai ke dama towar ke mimi akeng anta damuni laben Borjan constituency ke interstate border chairman development konadlo ke claim kisung ahut nadlo chepaturam joy alang lipen kaningje pontu ke la chiklo e jonang bong towar nang chisalam le lipute air set prung set kachisong asai dengji pusi kaningje pedo pontu jasmet pet ilitum athi pilam chithanam lonang ilitum Borjan kiduk det arat pu akisung alam nilitum chithani kangtung bangla pu helo je kidam tang ani labang so chiklo June 3 ani HDP mirjenga filalong sorjorong pharaphan Himanto Biswa Sharma matit Dr. Tuliram Ronghang alang lifan vut nakirek pi amai long Tuliram Ronghang kaningje lapuhen lo kidam tang aningkan long kitinung Borjan arat kaching thur awai sar pinang claim lo pusi alang li kaningje lasolam aputha kabang nili alang li tumhan kajthanam kangtunga bang ke lapuhen lo hoitu alang li Dr. Tuliram Ronghang alang li develop ulo pusi theglong tahai mane sitame pini ani nili tum Borjan arat kisung kibo nitum kiduk det arat hime jangre tikok tiki nilitum jongdame nilitum HDP ciria rumpe nilitum bang lopran telitum Dimapur cileng plot atuar labang so tuar calaka thar lapen ke nilitum lapu pilo mumcomarong labang so jikali litum ikeng damone lasona tuar jinol pini ani dak nilitum Borjan long thelong lo Lalu mina tualo not piniani nitum chala kathar punot men jeso khuruti dam patuar punot mumcomrong bilgo kadam bukayan dam puta tualo la hello donatum lake cycle kedam onji kali itum ikeng ala damon e donatum nitum cior culang tala hello donatum nitum ge piniani tum Borjan arat akisung nitum lang nam lo na nitum Borjan arat akisung piniani nitum kimesen lang ave nitum langbung langpet alang lok sini nitum kijunang piniani la hello ma nitum development lo ma Dr. Himanto Biswa Sharma Assam Chief Minister alangli pining 2022 March 5 ani kaningje tarlang soke waya festival long kaniye Karbi Anglong ke super state pu lain loma ne tuma super state loma lain loma Dilai pen Bijoy Rompi Karbi Anglong live Dilai government name school polling station right wing lapen left wing atum chepatir pi ponsi kedamtang wo signify inquiry raisiarni Dilai angkang polling station do anadim pen chingrum si Karbi Anglong Autonomous Council kiligalong kachipat dugdun atumaphan kachuropon Labang solong APHLC Bukajan LA Maipu Sem Sonteron
Bokajan LA in charge Bongpo Kathar Organizing Secretary Joy Singh Langni Borjan APHLC Committee Dun Maipu Riso Teron Chunbang Mensing Timung Rap Chunbang Basan Terang Lapen Penangan APHLC Klembang Pu Klembang Piatum Chetong Dunlo Labang so kaching room mahut cherok tok amai sitame peman ponlo lapen jesemet six schedule kacharai kom nangji lapen kipang tang ponang ji alam the puthak chithan chimum ponlo Perang kepen kaching kia hut lam the nang kapachini dun atengke kedam tang Karbiang Autonomous Council kilik kachepate dun bangphi Martina ingtigathar pipen jesemet borjanara daphat kachuro pajirpon pedolo kilik remdet pusitame ningchepa biri remdet pusita undunde chot anvedlo Karbiang Autonomous Council kiligalong long inkoirat shok constituency BJP chepahe et lake aron re pensi chepahe pot lapendak borjana long inglong aso PS bangke high et sitami border ejeng apuling anat pensi kerem chethek pon long pon lake awareness ki claim damlong ledat apodlo lapen hinia bangke proxy vote pensi chepahe pon lo puta alang lipen akoi arbak pon Pili sutame kaduk kawe bhan borjana rat aprang sikke borjana rat kaduk kawe phastame jurulo na kerat ne chitu du pot sutame lapen truck association auto union lapen sangti union atum lapen kaprek youths atum sitame dak dilai youths atum especially lapen kaprek adi malong borjani youths atum sitame rongkimtam youths atum sitame lapen amlu komala bagana lama youths atum akan astame nili ning aplong pensame churoro alam tum tangka poisa pensitame lapen alang litum ini bigi sure pensitame jakong pento antastame nai chirap nai chitudun pena joini si non MSC elections tame niliki ne chapati dun pami kalong lo remdet pustame niliki pulkan tunga bangke kadu kawe sitame ning chapabiri ilitum ke remdet pustame undunde chot anchot lo mobe nilipulo non ke damtanga MSC BJP atum 26 constituencies al chapahai et bangke laki illegally ladak borjana bangke nilitum kupilo pinang an inglong aswa PS bangke nilitum haipon et si ke thekon long lo lapen border jeng anat pensi nilike rempon kusi ke theklong lo lake people ma awareness tamin nilitum lapo an claim dam long lidet apod lo number 1 bangke number 2 bangke proxy votes ajoy ni lake BJP atum kang sa chepaklang pem pro illegal proxy votes pen ajoy ni si alam litum stami chepahai Bukajan LA Maipu Samson Teron pen kaninje pon ke APHLC ke aphi ke chirui relo hantu me hegle chochot sitame thesere chochot sitame chisik chedang pon bompo lapen cherap cheto pon bompo kilika chepate du nalong vote ke hai kilong aphai nang kam pon bom asonsi thek pon long lo lasi inglong aso tum anke chirok tok do tang lo puta alangli jongpon lapen nomor hini bangala hanlo nilitum non bangke APHLC kache song bangke aphige chirure lo nitum hantu mehek chocho sitame thesere chocho sitame konan ma ke dam nai sitame kaching room am molong sitame nitum ke non ke chisik chedang pon bom lo lapen chisik chedang bon lo adhe sai ka tiki hutame nitum ke aron alam ke than bom po lapen kinang ja son andame nitum ke cherap chito pon bom po lahen lo lapen number ke thom mangala lahen lo non jasemet nituma ke mang pon ke lahen lo awareness abang cherok tok amai bang rong atok anu andai tum palipon bompo lapen labang so awareness itum cherok tok amai jong amai pen jong sinil tum rara phan than mum lo te tang te la ahok pet mate inglong khai tum hem tun la APHLC binong lo la se labang so hem tun long si karbiang long karbia khai lapen kaprek a tribes atum andame la ka APHLC long si nang chipa chong lap nang Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Live Kidamtang bu signify inkoi raisiar ni sumindar adang yoga de katalona long pacheton dun si Chinthong BJP Mandal Committee Maipu Joy Singh Bongrum Jalin Ponsi Apar Chinthong Umlaphera long kido Indoor Stadium mahemalong ongdung rada phai chetong si yoga de mesen pen pachun pon Yoga ke klempen jokta e oge pran aphan mei Adap kang samapor lapen arni kang samapor yoga ke klempen munit ke matha jakong thei lapen ke sopen ke jok dia jakong do la sopen a jok pier the adang along ta yoga ke klem chihung piglo
lason thak si kedam tang wosik ni phai ingkoi rai siarni det pialong yoga de katalon pensi chinthong BJP mandal committee atumta katalon dun bangso yoga de katalon ponalong chinthong BJP mandal kongchunbang rising ingti Piyus ten Krishna Rana lapen BJP Karyakarta tu chetong dun si mesen pen yoga de talon pon Ulukunchi pen Himari Rongphar Karbiang Long Life Rongkhang constituency MEC Long Bison be amethang thurplut pen Dipu Medical College and Hospital along Prohanto be achor Roblin Hansipi oso mahang kapa thek pen keso dera jok seka chelanga di malong an kahumridam Pirthea thake sorlo tuma kisung paduke uso mahang kapa thekta isilo sar saratum ke thanpon alamthe sorlo tum usomar mahang kapa theklake chu e jeng claim here ansi bangso kisung pen jogji pusi sar saratum ningje pontiti apuson thak si non Rongkhang MEC constituency arlo borthoi so rongpen Prohanto beachor Rublin Hansi pisitame uso mahang kapa thekjia phan borthoi so pen dipurong supialong an damsi Dipu Medical College and Hospital along bangso ke sopen kachepa jogje phan keso chelang ponlo bontame halapu oso aprana bang pajogon edet si Rublin Hanse pia phan sitame bangso ke sopen ajok VKP nang pen kedanglok keso thektik angdeng ansi dokoklo Lapusona ke sungpen ning kirun hup apor hut kacharap kachetu dun pen kedanglok ning kapat hedut akenang sot pumathasi Rongkhang constituency IMC long bison besitame amethang thurplut pen DMCH alongan humri damsi keso det Rublin Hanse pia phan langdam pen achor adonarap do anatuma phat chingki chethan dun pen aning pathedingo Dongka Mukampen Wikibe Karbiang Long Life Pinya Abirta bangke lapan si kangton iglo domi tharmi kardong